After ke ndigqibile ubeleka nyani wathathwa umntana wabekwa kum esifubeni, ndabe sendimbonile futhi uba yintombazana. After bambeke esifubeni bamthatha ke bamsa kwi-incubator. Ugqiba kwabo bandicela ukuba ndiyohlamba. Fine, ndahamba ndayohlamba. Xa ndibuya uyohlamba ndibuya abantwana sebebabini kwi-incubator. Lona wesifazane uthi ngesikhathi ephuma esibhedlela akazi abe nezinsolo zokuthi ingane anikwa yona kwangesiyona yakhe. Into eyandenza ndiqiniseke ukuba umntana ngowam endimnikwayo is because umntana wayebhalwe igama lam apha kwi-tag eyayilapha engalweni. Lo wesibini umntwana kuvakala ukuba wayenee-tags ezimbini, A1 esengalweni ibhalwe igama lam, then A1 esenyaweni ibhalwe igama lomnye umama lo ukwelinye icala. Uthi ushaqekile umetshela ukuthi wathatha ingane kungesiyona yakhe. Njengoba umndeni wowesifazane abeletha kanye naye ngalolo suku, wathola ukuthi kwaphambana izingane ngosuku lokuzalwa kwazo kulandela imiphumela yolibofuzo owalenza. Kuthiwa mna ndathatha umntwana okungasiyena owam. Kodwa ke baphinda bayilungisa intetha yabo bathi ndamnikwa ngoba baqala bayibeka rongo bathi ndimthathile. Baphinda bayilungisa bathi ndamnikwa. Babe sebesitsho ke ngoku into yobana kukho ifemeli ethi ibikade ikhulisa umntana ongengowayo, umntana okungowam, nam ndikhulisa umntana walaa femeli. Kodwa ke ndandikwi-denial because mna ndandiqinisekile into yokubana umntana mna endiphume naye esibhedlele ngowam. Lona wesifazane uthi umnyango awukazi uxolise ngephutho walenza. Umnyango wezempilo e-Eastern Cape awukaphawuli ngalolu daba uthi lusangaphansi kophenyo njengoba kunecala elivuliwe.